doben timoroan hotu. Kada tinan, nasaun barak komemora Semana Mundiál Imunizasaun, inklui ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Komemorasaun ida-ne'e hala'o ona dezde tinan 2012. Tinan ida-ne'e, Semana Mundiál ba Imunizasaun sei hala'o iha loron 24 to'o 30 de abril de 2025. Aproveita oportunidade ida-ne'e, hakarak informa ba ita hotu katak ita halo ona progresu ne'ebé di'ak tebes iha ita-nia programa imunizasaun dezde restaurasaun independénsia. Iha tinan 2002, ita hahú ho antijéniu 6, no agora ita konsege kobre ona antijéniu to'o 13. Mak hanesan BCG, hepatitis B, polio, pentavalent, IPV, PCV, rotavirus, sarampu, rubéola, DPT, DT, TT, no HPV. No iha tinan kotuk ita mós introdús ona vasina HPV, hodi prevene moras kankru serviks. Susesu boot seluk mak hanesan Timor-Leste livre husi polio, no halakon ona sarampu no rubéola. Realizasaun sira-ne'e nu'udar rezultadu husi susesu iha programa imunizasaun. Kada tinan, governu Timor-Leste aloka kuaze dolar millaun 1 hodi sosa vasina no fornesimentu hodi garante vasinasaun iha fasilidade saúde sira hotu ba iha labarik no adultu sira ne'ebé elijivel. Liuhusi Semana Mundiál Imunizasaun nian, ami hakarak aselera esforsu atu alkansa labarik hotu-hotu ho vasina ne'ebé inklui iha kalendáriu imunizasaun nasionál. No mós atu proteje ema ho idade hotu husi moras ne'ebé bele prevene ho vasina. Proteje inan isin-rua husi tetanus, no proteje labarik feto sira hasoru kankru serviks. Liuhusi vasinasaun, ita bele prevene moras perigozu ne'ebé ameasa iha ita-nia ain. Mai ita selebra Semana Mundiál Imunizasaun hodi servisu hamutuk atu halo imunizasaun asesivel ba ema hotu.